اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Вай тахана 27-гӀа дарс ю. فصل في أوقات الصلاة, ламазан хенаш юьйцуш дакъа ду хӀара. أوقات الصلاة خمسة, ламазан хенаш пхиъ ю. أول وقت الظهر, делкъа ламазан хан дӀайолало, زوال الشمس, малх стигал юккъе хӀоьттинчул тӀаьхьа, и кӀеззига малх бузехьара, малх дӀатевжича, делкъа ламазан хан дӀайолало. ТӀаккха малх стигал юккъе хӀоттарх истива олу, амма и кӀеззига дӀатовжа, и малх бузехьара дӀатевжича, цунах завал олу. И малх истиваъ кӀеззига завале дӀатевжича, эцу хенахь дӀайолало делкъа ламазан хан. وآخره, оцу делкъа ламазан чаккхе маца ю, цуьнан хенан чаккхе маца ю, дӀа маца йолуш ю аьлча, مصير ظل الشيء مثله, муьлхха цхьа хӀуманан ӀиндагӀ оцу хӀуманан барамехь, оцу хӀуманан дегӀехь, оцу хӀуманан ростехь дӀахӀуттий оцу хӀуманан ӀиндагӀ, тӀаккха дӀайолуш ю иза боху. غير ظل الاستواء, истива йолуш хенахь цуьнан дина долуш долу ӀиндагӀ лоруш дац боху. Кхузахь хӀун ала аьлча, масалан, хьо дӀахӀоьтти, хьо дӀахӀоьттича, завал истива йолуш хенахь, малх стигал юккъехь болуш хенахь хьо дӀахӀоьттича, хьуна кӀеззиг ӀиндагӀ догӀу цунна хьуна когаш кӀелахь. И ӀиндагӀ лоруш доцуш, хьан дегӀехь ӀиндагӀ дахлой, тӀаккха делкъа ламазан хан дӀайолуш ю боху. Кхин масал дало, масалан, 1 метр дечиг дӀайогӀу вай. 1 метр дечиг дӀайоьгӀча, истива йолуш хенахь, малх стигал юккъехь болуш хенахь, оцу дечиган цунна дина долу ӀиндагӀ, масалан, цхьа 5 сантиметр хуьлуьйту вай. И ӀиндагӀ 5 сантиметр хилча, тӀаккха оцу дечиган хуьлуш долу метр ю-кх дечиг, оцу метр дечиган кхин 1 метр ӀиндагӀ хуьлий боху, общем, 1 метр и 5 сантиметр хуьлу-кх ӀиндагӀ вай схьалаьцча, истива йолуш хенахь. Цо дина долу 5 сантиметр ӀиндагӀ и дечиган барамехь долу метр ӀиндагӀ, общем, схьалаьцча, метр 5 сантиметр хуьлу-кх. И метр 5 сантиметр ӀиндагӀ хилча, делкъа ламазан хан дӀайолуш ю боху. Цул тӀаьхьа, وأول وقت العصر, малхбуза ламазан хан дӀа маца йолу аьлча, إذا صار ظل كل شيء مثله, хӀора хӀуманан ӀиндагӀ оцу хӀуманан дегӀехь хилла, وزاد قليلا, кӀеззиг сов даьлча. Хьовсаш, вай цхьа яран масал дарий, дечиган, масала, метр дечиг ю, цуьнан ӀиндагӀ 1 метр 5 сантиметр, истива дина долу ӀиндагӀ вай лаьрча, 1 метр 5 сантиметр хуьлу цуьнан ӀиндагӀ. И 1 метр 5 сантиметр хиллачул тӀаьхьа, и кхин а дахлой боху, кхин а кӀеззиг сов далахь, тӀаккха эцу хенахь малхбуза ламазан хан дӀайолуш ю. وآخره, оцу малхбуза ламазан хан чекхйолу, غروب الشمس, малх чубуьсча. وأول وقت المغرب, маьркӀажа ламазан хан дӀайолало, غروب الشمس, малх чу ма буьззинехь. وآخره, оцу маьркӀажа ламазан хан дӀайолу, غروب الشفق الأحمر, малх чубуьззинчу хенахь, и чубуьззинчу агӀор, чубуьззинчу меттера схьакхетта йолу цӀел юй, цӀий бос буй, иза дӀа ма баьллехь дӀайолу маьркӀажа ламазан хан. وأول وقت العشاء, пхьуьйра ламазан хан дӀайолало, غروب الشفق الأحمر, и цӀий бос буй, вай бийца болу цӀел юй, и дӀа ма яьллехь, дӀайолало пхьуьйра ламазан хан. وآخره, оцу пхьуьйра ламазан хенан чаккхе маца ю, цуьнан хан дӀа маца йолу аьлча, طلوع الفجر الصادق, бакъ хин долуш долу сатасар хиллалц лаьтташ ю цуьнан хан. Бакъ хин долу сатасар дуй, и ма хиллехь дӀайолуш ю пхьуьйра ламазан хан. И бакъ хин долу сатасар хӀун ду, цкъа матан дӀа а ешна, и тӀехь кхетар ду вай. وأول وقت الصبح, Ӏуьйра ламазан хан дӀайолало, طلوع الفجر الصادق, бакъ хин долуш долу сатасар схьа ма хиллехь, гучу ма даьллехь дӀайолало Ӏуьйра ламазан хан. وآخره, оцу Ӏуьйра ламазан хенан чаккхе маца ю аьлча, طلوع الشمس, малх схьа ма кхеттинехь, тӀаккха гучу ма баьллехь дӀайолуш ю Ӏуьйра ламазан хан. ТӀаккха шафакъул ахьмар элира вай цхьа маьркӀажа хан юьйцуш волуш. ХӀинца и юьйцуш вара, и хьакхетта йолу цӀе яц, и муха хуьлу, кхидӀа и юьйцу хӀинца. الأشفاق ثلاثة. Малх дӀабуьззинчу хенахь схьакхеташ йолу цӀе юй, и кхаа кепара ю боху. الأحمر, цӀе бос хуьлу цуьнан, وأصفر, можа бос хуьлу цуьнан, وأبيض, иштта кӀай бос хуьлу боху. والأحمر, цӀе бос хилар хӀун ду? مغرب МаьркӀажа ханна хилар билгало ю цӀе бос хилар. والأصفر, моса бос хилар а, والأبيض, кӀай бос хилар а, عشاء, пхьуьйра хан хиларан билгало ю боху. ЦӀе бос хилар маьркӀажа хан лаьтташ хиларан билгало ю, амма моса боссий, кӀай боссий хилар а, иза пхьуьйра хан хиларан билгало ю боху. ويندب, суннат ду, تأخير صلاة العشاء, пхьуьйра ламаз дуй, и тӀаьхьадаттар суннат ду, إلى أن يغيب الشفق الأصفر والأبيض. И пхьуьйра ламаз хилла хоуьйтуш, пхьуьйра ламазан билгало йолуш йолу моса боссий, кӀай боссий бац, и шиъ гучуьра баллалца, пхьуьйра ламаз тӀаьхьадаттар суннат ду боху. Схьакхетта болу моса боссий, кӀай боссий буй, и шиъ гучуьра баллалца пхьуьйра ламаз тӀаьхьадаттар суннат ду боху. ХӀара жайна яздина волуш волу шайх ву, АллахӀ Дала вайна тӀедехкина долу фард пхеа ламазана хенаш, хенан юьхьиг билгалъяьккхи кхо, иштта ламазана хенан чаккхе билгалъяьккхи кхо. ХӀунда аьлча ламазана хан дӀайолаеллачу тӀехь, и ламазана хан ара ялале, оцу юкъахь дан дезаш долу фард ламаз. Цул тӀаьхьа жайна яздина волуш волу шайх ву, делкъа ламазан хан дӀа маца йолало, делкъа ламазан хан чекх маца йолало дийци вайна. ТӀаккха делкъа ламазан хан дӀайолало, нагахь санна нийсса стигала хӀоьттина болу малх буй, нийсса стигала юккъе хӀоьттина малх, и кӀеззига малх бузехьара дӀатевжича, делкъа ламазан хан дӀайолало вайн. Амма и делкъа ламазан хан дӀайолу, нийсса стигала хӀоьттина, юккъе хӀоьттина малх бац, цунна дина долу ӀиндагӀ лоруш а доцуш, хьан дегӀах тера ӀиндагӀ дахлой, хьан ростах тера ӀиндагӀ дахлахь, делкъа ламазан хан дӀайолу боху. ТӀаккха малхбуза ламазан хан дӀайолало, тӀаккха массо а хӀуманна ӀиндагӀ шен дегӀах тера дахделла, цул тӀаьхьа кӀеззиг и кхин а дахлахь, тӀаккха малхбуза ламазан хан дӀайолало боху. Хьовсал, массо а хӀуманна ӀиндагӀ дуй, оцу хӀуманийн дегӀах тера дахделла, цул тӀаьхьа кӀеззиг дахлой, кхин а кӀеззиг сов долу иза боху, малхбуза ламазан хан дӀайолало. Амма цуьнан хан дӀайолу малх чу ма буьззинехь. ТӀаккха маьркӀажа ламазан хан дӀайолало малх чу буьзча. МаьркӀажа ламазан хан чекх а йолу, тӀаккха малх чу буьззинчхьара, кӀеззиг, и малх чу буьзна меттехь, цигара хьакхетта йолу цӀел юй, и дӀаяллалц лаьтташ ю боху маьркӀажа ламазан хан. Амма и цӀел дӀаяьлча, маьркӀажа ламазан хан дӀайолуш ю боху. И цӀел хӀун ю аьлча, малх бац, цуьнан серлонаш юй, уьш хьакхетта йолу, церан лараш ю уьш, малх чу буьззинчул тӀаьхьа кӀеззиг лаьтташ ю уьш, стигала дӀайолуш яц уьш. Амма хӀара малх чу буьззинчул тӀаьхьа, цуьнан хьакхетта йолу цӀел дӀаяллалц бен лаьтташ яц маьркӀажа ламазан хан аьлла долуш долу къовл дац, иза ШафиӀи мазхабехь, ШафиӀин шена шиъ мазхаб ду. Мазхабул къадим ду, мазхабул жадид ду. И маьркӀажа ламазан хан малх буй, иза малх чу буьззинчул тӀаьхьа, цуьнан хьакхетта цӀел дӀаяллалц бен лаьтташ яц аьлла долуш и къовл имам ШафиӀис шен къадим долуш долу мазхабехь аьлла ду. Амма имам ШафиӀин, вай ма-аллара, шиъ мазхаб ду, къадим ду, жадид ду. Амма хӀара ши мазхаб Ӏеламчу наха жайнашкахь схьадалийна, иштта лардина ду. ТӀаккха хӀара къовл ШафиӀина къадим долчу мазхабехь аьлла ду, амма цо жадид долчу мазхабехь аьлла хӀун ду аьлча, маьркӀажа ламазан хан лаьтташ ю, малх дӀабирзинчул тӀаьхьа, тӀаккха молла кхайкхалц а, ламаз эцалц а, Ӏаврат дӀакъовлалц а, тӀаккха къамат даллалц, пхеа ракаӀат ламаз даллалц лаьтташ ю аьлла имам ШафиӀис. ТӀаккха ШафиӀина шинне къовлах Ӏеламчу наха толуш дерг, цо тӀаьхьа аьлла къовл ду, иза маьркӀажа ламазан хан лаьтташ ю, молла кхайкхалц, ламаз эцалц, Ӏаврат дӀакъовлалц, тӀаккха къамат даллалц, пхеа ракаӀат ламаз даллалц аьлла къовл и толуш ду Ӏеламчу наха. Цул тӀаьхьа пхьуьйра ламазан хенан юьхьиг юьйцуш вара. Пхьуьйра ламазан хан дӀайолало, малх чу буьззинчул тӀаьхьа хьакхетта йолу цӀел юй, иза дӀа ма яьлла дӀайолало пхьуьйра ламазан хан. Амма пхьуьйра ламазан хан чекхйолу, тӀаккха арахьа фаджру содикъ ма-хиллехь. И фаджру содикъ хӀун ю? Бакъдолу сатасар ду иза. И сатасар шина декъе декъалуш ду вай. Фаджру содикъ ду, фаджру казиб ду. Бакъ хин долу сатасар ду, харц долу сатасар ду. И харц долу сатасар хӀун ду аьлча, малх хьалаболуш йолчу горизонтехьа цӀеххьана серла йолий, юха серла вай жимма а дӀайоккху, и цунах фаджру казиб олу, харц долу сатасар олу цунах. Амма шозлагӀа хьакхеташ йолу сатасар дуй, серла юй, иза кхин дӀа а ца йолуша малх хьалаболу. Амма и хан хиллалца лаьтташ ю пхьуьйра ламазан хан. Амма Ӏуьйра ламазан хан дӀа маца йолу аьлча, фаджру содикъ дуй, бакъ хин долу сатасар дуй, и хьан ма-хиллехь дӀахӀутту Ӏуьйра ламазан хан. Амма Ӏуьйра ламазан хенан чаккхе маца ю аьлча, малх хьала ма-баьллехь дӀайолуш ю цуьнан хан, малх хьалабаллалц лаьтташ ю. Важа ламаз санна, цхьа ламаз дӀадолий хан дӀайолаелча, вукху ламазан хан тӀекхаччалц лаьтташ яц Ӏуьйра ламазан хан. Ӏуьйра ламазан хан малх хьалабаллалц лаьтташ ю. Цул тӀаьхьа «الأشفاق ثلاثة» боху. Малх чу бевзинчул тӀаьхьа хуьлуш йолу и цӀелуй, цунах кхо бос бу боху. الأحمر цӀе бос бу цуьнан, والأصفر можа бос бу цуьнан, والأبيض иштта кӀай бос бу цуьнан. ТӀаккха цу дуьххьара малх чу бевзинчул тӀаьхьа цӀе лаьтта иза, юха маж ло иза, юха кӀай хуьлу иза. Амма и цӀе бос буй дуьххьара лаьтташ бу иза, маьркӀажа ханна хӀинца лаьтташ хиларна билгало ю-кх. ЦӀе бос хиларна, маьркӀажа ханна лаьтташ хиларна билгало ю иза. Амма можа боссий, кӀай боссий хилар, пхьуьйра хан юй иза хьан хиллий хоуьйтарна билгало ю-кх иза. Пхьуьйра хан хьан хиллий хаийтарна билгало ю иза. ТӀаккха можий, кӀай боссий хӀунда буьйцуш бу, цӀе бос буьйцуча аьлча, иза مجازا аьлла ду, оьрсийн маттахь аьлча, образно аьлла ду иза. Цул тӀаьхьа ويندب суннат ду боху, пхьуьйра ламаз дуй, иза тӀаьхьататтар суннат ду, тӀаккха можий, и кӀай боссий гучуьра баллалц. ТӀаккха иза буьйса кхоалгӀа декъе екъаяллалц хуьлу иза. Буьйса кхоалгӀа декъе екъаяллалц пхьуьйра ламаз тӀаьхьататтар суннат ду. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.